Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫлансан вӑрнарсем темиҫе ҫул ӗнтӗ йывӑрлӑх умне тухса тӑраҫҫӗ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен Теплокомфорт организацин 18 миллион та 200 пин тенкӗ парӑм пухӑнса кайнӑ. Ытларахӑшӗ 2014, 2015 ҫулсенче йӗркеленӗ. Сӑлтавӗ пӗр ҫын ӑшӑ паракан темиҫе предприятинче хуҫа пулнипе ҫыхӑннӑ. Укҫине тӗллевсӗр усӑ курнипе 2017 ҫулта уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл паянхи кунччен те вӗҫленмен. Халӗ суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӑрнарсене тинех ӑшӑ пачӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе кунти лару-тӑрӑвпа паллашрӗ. Ӗнер кӑна ҫак ачасем ӑшӑ кӗпесемпе ларнӑ пулсан паян вара вӗсем ҫӑмӑлах тӑхӑннӑ. Ача пахчинче чӑннипех те ӑшӑ, ҫакна пӳлӗмри термометр та ҫирӗплетет, вӑл 20 градус кӑтартать. Ача садӗнче шӑп та лӑп кӑнтӑр апачӗ. Техӗмлӗ апата ачасем васкамасӑр ҫиеҫҫӗ, ӑшӑ пӳлӗмре вӑл тата та тутлӑрах. Паян пур социаллӑ объектра та пирӗн ӑшӑ пулать. Отопительный сезонра сезона эпир ҫулла хатӗрленнӗ, хатӗрлеме пуҫланӑ. Котельнӑйсем пирӗн ӑшӑ пама хатӗр пулнӑ, анчах район умӗнче, умӗнче пысӑк пӑрӑм пулнӑран эпир ӑшӑ параймарӑмӑр. Межрайонгаз пулӑшнипе эпир халь ӑшӑ панӑ. Районти тӗп больницӑна та ӑшӑ ҫитнӗ. Халӗ пациентсем сыватмӑша ҫиелти тумтирне хывса кӗреҫҫӗ. Кун пек чухне черетре ларма та канлӗ. Больницӑра халь ӑшӑ. Ӑшшине 20 сентябрьте панӑ. Пациентсем килӗшӳллӗ. Ӑшӑ париччен эпир электрообогревательсемпе усӑ курнӑ. Вӑрнарти Сӑнарпуҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем социаллӑ тетелте ҫӑхав вырнаҫтарнине регион ӗҫне ертсе пыракан центрта шута илнӗ. Ку тӑрӑхри Ҫӗньялта нумай хваттерлӗ виҫӗ ҫуртпа социаллӑ объектсенче ӑшӑ ҫук-мӗн. Ҫӗнтерӗве 40 ҫул урамра пурӑнакансем халӗ кӑмӑллӑ, кунта ӑшӑ панӑ. Ӗнер хваттерсенче ӑшӑ панӑ каҫалапа. Ӑшӑ, кӑмӑллӑ. Ромашка ӑшӑ, сивӗ мар, йӗркелеш. Хывӑнсах ҫывӑратпӑр. Кӑмӑл та лайӑх пуль? Ага, пока тунса ҫывӑрмастпӑр. Ӑшӑ, ӑшӑ, питӗ лайӑх, питӗ, питӗ лайӑх ӑшӑ. Сауна пӑршине панӑ. Вӑрнар районӗнче ӑшӑ ҫитмен нумай хваттерлӗ ҫуртсем юлнӑ-ха. Вӗсен хваттерӗсене ырлӑх паян-ыран ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Лисицын.